Суйлав лаптӑкӗсенче пропискӑпа ҫирӗпленмен вырӑнта сасӑлакансен ӗҫне те меллӗ йӗркеленӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Енре пурӑнакан 37 пин ҫын усӑ курнӑ. Пурӑнман вырӑнта суйлава хутшӑнма ирӗк паракан талонсем уйрӑмах ялтан хулана вӗренме килнӗ студентсемшӗн усӑллӑ. Педуниверситетра ӑс пухакансем, сӑмахран, вӗреннӗ ҫӗртех суйлава хутшӑнма пултарчӗҫ. Эпӗ пӗрремӗшӗнче ялта суйлав тӑвасшӑн пулнӑ. Мӗн тесессӗн ялта аннепе атте. Анчах эпӗ хамӑн тӑван университетре суйлав тесе шутларӑм. Мӗн тесессӗн кунта питӗ аван суйламашкӑн. Педагогика университетӗнче кӑна 700 ҫын ятарлӑ талонпа сасӑларӗ. Ӑна малтанах нумай функциллӗ центрсенче, суйлав комиссийӗсенче тата патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ илме май пулнӑ. Пурне те хумхантарать ку ыйту. Чи хакли, чи интересли, чи палли ӗнтӗ халӑх кӑмӑлпа килни, халӑх кӑмӑлпа, пӗтӗм туйӑмпа ӑнланса паянхи сасӑлава хутшӑнни. Нумай ҫын вара суйлава уяв евӗр ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа килнине каларӗ. Суйлава эп Совет Союзӗнче пурӑннӑ чухнех ҫӳре пуҫланӑ та кунта тӗл пулан, пӗрле пурӑнакансемпе тӗл пулап. Чӑн-чӑн уяв тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ сӑлтава пула тухса ҫӳреймен ҫынсем патне суйлав агенчӗсем килӗсене ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех куҫса ҫӳрекен комиссисем больницӑсенче те ӗҫлерӗҫ. Ҫак суйлав вӑхӑтӗнче ҫын хуть те ӑҫта пулсассӑн та суйлава хутшӑнмалла тесех шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗршыв пуласлӑхӗ вӑл пирӗн пуласлӑх, пирӗн ачасен пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та эпир лайӑххине кӑна шанатпӑр, лайӑххине кӑна кӗтетпӗр. Ҫӗршыв Президентне суйланипе пӗрлех Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем тепӗр пӗлтерӗшлӗ сасӑлава хутшӑнчӗҫ. Кашни суйлав лаптӑкӗнчех ятарлӑ стенд вырнаҫтарнӑ. Унта хулари пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли федераци программипе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче хӑтлӑлатмалли объектсене кӑтартнӑ. Шупашкарта вӗсем 18. Хулара пурӑнакансем хальлӗхе кӑҫал йӗркене кӗртмелли виҫӗ объектшӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара ҫичӗ объектран кӑҫаллӑха пӗрне суйланӑ, ыттисене 2022-мӗш ҫулччен йӗркене кӗртмелле. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗ пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллӑ пулать. Эп хам ялта пурӑнатӑп, но ман прописка хуларах. Ачсем, мӑнук хулара пурӑнать, ҫавӑнпа та паянхи кун чӑнах та пуласлӑх, хамӑрӑн пуласлӑхшӑн, хамӑрӑн ачасен пуласлӑхӗшӗн, хула пуласлӑхӗшӗн эп паян хаваспах выбора килтӗм. Ҫавӑнпа та хулара эп шутлатӑп, Атӑл хӗррине илемлетсен лайӑхрах пулать тет. Атӑл хӗррипе анчах ҫырлахмастпӑр, ыттисене те майӗпен-майӗпен хула пирӗн майлаштарса илемлетсе пырасса шансах тӑратпӑр ӗнтӗ эпир. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов.